LangChain'in Tamam. Python ve JavaScript kütüphaneleri var. Bunlar birer package ve kendi code base'imize install edip aslında LangChain'i kullanmaya başlıyoruz. LangChain aslında ne? LangChain bizim OpenAI hayatımıza girdikten sonra bu ChatGPT'den önce de vardı aslında bu kurgular. DaVinci gibi modeller aslında ilk başta Foundation modeller çıkarttılar. Foundation modeller teknik olarak ne yapıyorlar? Başlayan bir teksti devam ettirebiliyorlar. Aslında klavyenin autocomplete özelliğinden pek farklı değil. Sonra instruction modelleri yapmaya başladılar. ChatGPT bir instruction modeli. GPT-3'ün üzerine, Foundation modelin üzerine chat interface'inde neler olabilecekse possible kombinasyonları instruction ederek aslında ChatGPT'yi bize sunmaya başladılar. ChatGPT sadece ilk örneklerinden bir tanesi. Tabii bu instruction DB'ler çok popülerleşti. ChatGPT teker gibi çıktı böyle. Bir anda bir hafta içerisinde bir sürü insan kullanmaya başladı. Hatta Google Search'lerde LangChain'in ve bu GPT'nin yükselişi biraz gecikmelidir. Önce GPT yükselir, ChatGPT yükselir, OpenAI yükselir. Oraya bir para akar venture'lardan. Ondan sonra da artık bunun üzerine etrafında tooling nasıl yapılabilir gibi bir yaklaşımla ilerleyen tool'lar çıkmaya başlar. Şu anda bu fazdayız. Epson LangChain, işte LangChain'le AI agentları, AutoGPT, Baby AGI gibi çözümler, işte Small Developer gibi çözümler hayatımıza girmeye başladı. Bu çözümlerle beraber biz artık bazı task'lerimizi arka arkaya çalışan ChatGPT istekleri olarak yapabiliyoruz eğer en temel şekilde ifade etmek gerekirse. Ama burada bize en çok işte enterese eden şey vektör DB'ler oldu. Biz bir veriyi alıp sonrasında search yapabileceğimiz, similarity search yapabileceğimiz vektörler haline getirip bir yere host etmeye başladık. Kimisi bunu bir file olarak host ediyor. Kimisi bir vektör DB solution'ı kullanıyor. Kimisi Elasticsearch'ı kullanıyor. Kimisi Argolia kullanıyor. Siz neyi tercih ediyorsunuz onu kullanabilirsiniz engine olarak. İhtiyacınıza bağlı bu tamamen. Ne kadar büyük bir datayı saklayıp ne kadar büyük bir datayı geri getireceğinizle alakalı bir şey. Ve ne kadar büyük bir veri bir araya chunklayabildiğinizle alakalı bir durum. Çünkü o chunklar üzerinden QA yapmaya başladığımızda bir limitasyonumuz var. Bizim token limitasyonumuz var. Token window limitasyonumuz var. Her modelin kendi limitasyonları var. Mesela Claudio var, Anthropic'in. Biz içerideki tool'larda Anthropic kullanıyoruz. 100K token içeriye sokabiliyoruz günün sonunda. Bu da büyük bir window açıyor bizim ChatGPT veya LangChain uygulamalarımız için. Bu şekilde instruction DB'leri kullanmaya başladık insanlık olarak. Ve şu anda çok fazla görüyoruz işte PDF'li sohbet et, bu datayla sohbet et gibi specialized olmayan daha generic purpose agent'lar. Mesela bir doküman üzerinden chat yapabilen Mandible AI var. LangChain'in de kendi dokümantasyonu Mandible'dan çıkıyor. OpenAI'ın Fin diye bir tane chatbot'u var. OpenAI'nin kendi sitesinde plugin submission yaparken bununla chat yapıyorsunuz. Bunu da Intercom şu anda build ediyor. Intercom'la LangChain artı OpenAI böyle bir kombinasyonda Fin adı verilen bir chatbot yaptılar. Birçok startup'ı ezecekler yani bu konuda. Ama tabii ben böyle bir durum karşısında dedim ki bunu acaba daha farklı bir yoldan ele alıp business'lara uyarlayabilir miyiz? Ne tarz business'lar? Örneğin bir bakkal içinde 100 tane ürünü olan, 5000 tane ürünü olan veya 100.000 tane ürünü olan bir şeyde hangi ürün hangi gama oturabilir gibi düşünüp bir workaround bulmaya çalıştım. Ve benim LangChain'le denediğim uygulamalardan bir tanesi One Click Checkout Bot oldu. Aslında iki tane işlem yapıyorum. Birinci işlem gelen kategorilerden ve ürünlerden bir shop indexing üretmek, embedding üretmek. Bu klasik bütün LangChain uygulamalarında olan süreçlerden geçiyor. Bu süreçler neler? Önce teksti chunk'lara bölüyoruz, küçük parçalara ayırıyoruz. Sonra bunları alıp bir vektör DB'ye kaydediyoruz. Sonra üzerine retrieval QA chain yapıyoruz. Yani bir soru cevap chain'i başlatıyoruz LangChain'deki. Çok basitçe örneklerini gösteriyor olacağım şeyin sonunda, bu konuşmanın sonunda. Şu ana kadar sorularınız varsa bir alayım. Buradan sonra bir adım daha devam edeceğim çünkü üzerine. Hızlıca şöyle bir 2 dakika, 3 dakika bir soruları alırsak üzerinden
yoklama yapmaya devam ederim. Çünkü az kişiyiz. Çok güzel olur yani. Fikirlerinizi direkt duyayım isterim. Neler düşünüyorsunuz? Sorularınızı yanıtlayayım isterim. Abi ben birkaç şey soracağım. Bu LangChain framework gibi yani bir kütüphane olarak Python kütüphanesi Python üzerinde yazıldı ya ve arka planda bütün embeddingleri bildiğim kadarıyla işte ChatGPT embedding alacaksak bunu ChatGPT API'lerinden istiyoruz vesaire ya da lokal LLM'ler kullanacaksak bunu da yine Hugging Face'ten download edip Tabii. kullanabiliyoruz. E, Ancak bu embedding'lerin hepsi kendi algoritmalarıyla üretiliyor değil mi? Yani bir ChatGPT'den aldığınız embedding üzerine e, OpenGPT ile bir sorgu yapamıyoruz. Çünkü birbirlerinin embeddinglerini tanımıyorlar değil mi? Biraz embedding ile alakalı LangChain dışında ama LangChain bunu analiz edebiliyor mu? Yani LangChain'e ben arkadaki backend'e karışmıyorum. Bak benim içeriğim bu. Bundan bana embedding üret ve neyle ürettiğim beni bağlamıyor ama e, ben bunu herhangi biriyle kullanabilirim diyebiliyor muyum? Şöyle özetleyeyim. Soruyu anladığım eğer şuysa soruyu bir valide edeyim önce. Yani LangChain'in aslında neyi değiştiriyoruz sormak istiyorsun sanırım abi. Direkt olarak OpenAI, ChatGPT API'lerine gitmektense neden LangChain'i kullanıyoruz sorusunu sormak istiyorsun sanırım. Doğru muyum? Çok doğru. Çok doğru. Okay. Eğer soru buysa LangChain'de birden fazla doğal dil yani bu large language modeli birbirine bağlayabiliyoruz. Çünkü ben eğer bir DaVinci modeli üzerinde bir foundation model training'i yapıyorsam eğer bu foundation model training'i bana uzun vadede kullanabileceğim bir chatbot interface'i verebiliyor. Çünkü bunu fine tune etmek prompt engineering'den daha ucuz, daha az token kullanarak daha fazla sonuç elde etmemize yarıyor. Ve o modele bir sahip olabiliyoruz günün sonunda train ettikten sonra veya illa DaVinci train etmek zorunda değilsiniz. Gidip Hugging Face'ten Falcon indirebilirsiniz. GPT-4 alabilirsiniz. Onu AWS SageMaker üzerine koyup AWS SageMaker'da bir instance kaldırıp traininizi yapıp fine tune'unuzu yapıp ondan sonra deploy ettiğiniz bu modeli LangChain uygulamanız içerisinden aynı anda ChatGPT 3.5 yani GPT 3.5 Turbo ile aynı anda GPT-4 ile aynı anda sizin modelinizi 3'ünü aynı anda çalıştırıp 3 ayrı LLM'e gerekli zamanlarda gidip bunların kararını da OpenAI Functions'a verdirebiliyorsunuz. Şimdi çok uzun bir cümle kurdum. Şunu özetleyeyim. Bir agent dizayn ettiğimizi varsayalım. LangChain'in en güçlü alanı agentlar ve chain'ler. Bu iki konsept çok kritik. AutoGPT ve Baby AGI bunların sadece çok basit naive ürünleri. Bunlar bir prompt engineering ürünü. Bir promptun bir sonraki adımlarını tespit edip onları tekrar itere ederek çalışıyor. Nasıl bir şey bu? Örneğin kırmızı başlıklı kız hikayesini ele alalım. Kırmızı başlıklı kız ormana girmeden önce yapılacaklar var. Ormandayken yapılacaklar var. Ormandan çıktıktan sonra yapılacaklar var. Üçünü ayrı modele yönlendirip sadece o modellere cevap verdirtebiliyoruz. Bunlara biz agentlara bağlanan chain'ler diyoruz. Aslında tool olarak bunlar bir agent'a bağlanıyor. Eğer bir searching işiniz varsa örneğin benim örneğimde bir shop üretirken gidip Instagram sayfası, web sitesi, Google Places gibi yerlere gidip istek atıp oralardan datayı almam gerekiyor benim. Bunu yaparken de agent'ın tool'unu, SERP'ünü kullanıyorum. Google Search Engine'ini kullanıyorum. Gidiyor benim yerime search ediyor. Google'da buluyor web sayfasını. Datayı ingest ediyor. Benim VectorDB'me kaydediyor. Bunun sonunda ne çıkıyor? Benim business'ım aslında arka tarafta bir memory'e sahip oluyor. On the fly. Customer'dan bir feedback almama veya çok detaylı bir input almama gerek kalmıyor günün sonunda diyebilirim. LangChain kompoze etmemize yarıyor. Ve bu bir composition layer çözümü. Bunu bu şekilde ele almak her zaman daha doğru. Böyle single silver bullet olarak düşünmemeliyiz LangChain'i. Kendi API'lerimiz, LangChain ve birden fazla modelle problem çözmeye odaklanmak her zaman için daha ideal gibi geliyor bana. Çok teşekkürler abi. Çok teşekkürler abi. Yani ben bu projeyi, ya ben şu an üzerinde çalıştığım projeyi ilk olarak LangChain ile yürütmeyi denedik ki projede aslında çok kompleks bir şey değil. Temel bir chain aslında ve
arkadaki chatbot'un reaksiyonunu bir chain içerisinde analiz edip işte data research'dan gelen promptları generate ettirip o promptların sonucu eğer bize uygun değilse farklı bir LLM kullanarak farklı şekillerde işlemler yaptırmamız gereken aslında LangChain'in çözdüğü bir iş. Ama detayda LangChain'in bazı kısıtlamalarına takıldım mesela ben. Örneğin benim bütün konteksti taşımam gerekiyor. Benim tarafımda tutulan bütün mesajları belli sayılarla taşımam gerekiyor. Yani LangChain bana diyor ki tamam ben historiyi veririm ama bunu sınırlayamazsın. Mesela DynamoDB memorisi var ama ona müdahale edemiyorum. Orada ben her kullanıcının farklı session ID ile mesajlarını kaydediyorum. Benim DynamoDB'm başka, al bunu kullan diyemiyorum gibi kısıtlar beni LangChain'den vazgeçirdi maalesef. Ama belki de ben bilmiyorumdur. Hani bunlar extend edilebilen şeyler mi diye sorayım. Yani bu memoriler extend edilebilen şeyler mi? Yani Evet, eğer sizin her bir customer'ınızın bir chat historisi olsun istiyorsanız onlar için bir in-memory Vector DB kullanabilirsiniz veya Redis kullanabilirsiniz. Yani biz genelde bu tarz çözümlerde işte bir cache'e koymayı tercih ediyoruz. Hani önce bir chat başlatılsın, customer'lar işte bir konuşmaya başlasın. Biz onu bir Redis'te bir yerde host edelim. Belli bir kısmını tekrar geri ingest edip onun da summarized'ını alıp previous chats olarak koymayı tercih ediyorum ben. Başka türlü çünkü ben o session'ı başka session'larla karıştırabilirim. Örneğin bir başkası ben ayakkabı sipariş etmek istiyorum dedi. Yine bir başka user ben elma sipariş etmek istiyorum dediği zaman elma ve ayakkabı söylememem için benim her iki session'ı da ayrı chat history olarak saklamam gerekiyor maalesef. yani bu gibi durumlarda LangChain in-memory ile çözüm üretiyor diyorsun. Güzel bir şey ama araya çok giremiyorum galiba. Yani LangChain'in Girebilirsin. Ben frontend'imde ve cache layer'ımda chat history'lerini service worker'a kaydederek tutuyorum belli bir kısmında. Eğer sen daha önce gelip bende chat yaptıysan ve hala aynı sayfaya bakıyorsan aşağı yukarı ben senin neler sorabileceğini biliyorum eğer login durumdaysan. ChatGPT de bunu yapıyor zaten. Daha önceki chatlerini retrieve ediyorlar ki çok yavaş geliyor farkındaysanız orası. Uzun bir chat'i load etmesi zaman alıyor. Çünkü o da aynı şekilde previous messages'ı chunk vuruyor yukarıya. Ve data ne kadar büyürse halüsinasyon bu kadar da artıyor. Artmaya da devam edecek. Öyle bir senaryoda. anladım abi. Çok teşekkürler. Ya ben de sonuçta bu işin eksperimentini yapıyorum şu anda. İşte günlük 5000-6000 session oluşturuluyor. Session dediğim her bir chat sohbet ekranı yani. İnsanların engagement'ı çok hızlı gerçekleşiyor chatbotlarla. Hemen hey diyebiliyor yani birisi hiç ridiculous bir şekilde. İstediğini, intention'ını hemen belli edebiliyor insanlar. Ben LangChain'le beraber, işte bu LLM'lerle beraber insanların decision span'lerinin değiştiğini düşünüyorum. Örneğin sipariş vermek istediğimiz bir ürün olsun. Ben Apple'dan Mac Studio alacağım. Ve 96 GB RAM'li mi yoksa 192 GB RAM'li mi olanı seçeceğim diyelim. Bu decision'ı verirken Apple bana sitesinde bir chat arayüzü sunmuyor günün sonunda değil mi? Ben Apple'ın sitesini baz.nev'e verdiğim zaman ve bunu bir shop olarak davran dediğim zaman Apple'daki o ürünü satmaya çalışan bir shopping assistant'la karşı karşıyayım. Bu da bana şu tarz sorular sormamda yardımcı oluyor. Ben diyorum, işte GPT-4o 6 milyar parametreli hangi makinede ben bunu lokalde run edebilirim diyorum mesela. Normalde biz bunu çünkü AWS SageMaker'a koyuyoruz. Bu modelleri lokalde run etmek çok ucuz şeyler değil. İşte M5 instance kullanabilirsiniz diye X-Large. M8 de kullanabilirsiniz ama lokalde böyle bir şey mümkün değil çünkü lokal bilgisayarımız en fazla 64 GB RAM'li bir makine ve onda lokalde bir şey run edemiyorsunuz. Ama şimdi Mac Studio burada örnek olarak güzel bir örnek çünkü 96 GB RAM'li modeli Falcon edemese de GPT-4'olu lokalde run edebiliyor. Kafa kafaya run edebiliyor benchmarklara göre. Bunu business'a, Apple'a soramıyorsunuz ama. Apple'ın böyle bir şey yok yani size. Shopping experience'i yok. Ben bunu vermeye çalışıyorum ve bunu LangChain'le yapmak yaklaşık işte 5 gün falan oldu.
O yüzden bütün platformu yapmak 5 gün sürdü. O yüzden bu taraftaki işler çok hızlı ilerleyecek. Kemerlerimizi bağlayalım ve Türkiye'de biz bu işi çok daha hızlı yapacağımıza eminim. Çünkü ben Türk kültüründe böyle, affedersiniz, get the shit done kafasını çok daha hard yaşadığımızı düşünüyorum. Çok hızlı, çok güzel böyle problemlere çok güzel çözümler çıkacağına eminim yakın zamanda Türkiye'de. Yani bu işte 10 minute delivery çözümleri, işte Getir gibi, Yemek Sepeti gibi çözümlerin çok hızlı bir şekilde buraya adapte olacağını görüyorum. Çünkü direkt ellerinde payment sistemi var. Customer needs belli, işte niş belli, product belli. Tamamen adaptasyonu sağlanacak bir nokta. Biz bunu başka yerlere uyarlıyoruz. Developerlar için uyarlıyoruz şu an AWS'te. Ve çok detay veremesem de çok güzel sonuçlar çıkıyor yani gerçekten developerlar için. Böyle one click dev environment ayağa kalktı dediğimiz zaman insanlar diyor ki nasıl oldu? 7 saniye içerisinde benim source repository'imde şöyle bir pull request mi yaptın diyorsun. Evet deyince insanlar böyle bir hadi ya güzel hikayemiş falan diyor ama denemiyorlar böyle, hani code review'ın aslında açık olduğunu, pull request'in çoktan gönderilmiş olduğunu aslında o anda tahlil edemeyebiliyoruz. Ama yaklaşık işte 1 dakika falan sürüyor bütün progress. Düşündüğünüz zaman bizim Web2, Web3 gibi kavramlarımız vardı. İşte kriptoyla loginler, işte Web2 ile loginler. Şimdi bir de LLM paradigmaları geldi. Bir sürü tool'umuz var elimizde, günümüzde ve bu tool'ları artık utilize etmenin vakti geldi. Hamur var, su var, yumurta var. Artık ekmek yapmamızın vakti geldi. Tek fırına ateşlememiz gerekiyordu. O fırına ateşleyen noktada bu tarafa akan para oldu. Şu an mesela Mosaic ML Databricks'ten 1,3 milyar dolar yatırım aldı. Bu demek oluyor ki biz ML'leri daha çok piyasada göreceğiz. Yani OpenAI'ın 10 yatırım alması, Microsoft'a katılması, GitHub'ın katılması, AI savaşı falan derken LLM developerlarına çok güzel opportunity'ler görünüyor benim gözümde şu anda bu sektörde. Ama tabii çok hızlı ilerliyor bir şeyler. Belki GPT-5 çıkartırlarsa tamamen LLM developerlarını da çöp edebilirler. Bu da bir tarih olabilir yani günün sonunda konuştuğumuz bu konu. O yüzden çok fazla uzatmak istemedim. İleri tarihe atmak istemedim. Bir GPT-5 emergency deploy yaptık derlerse mahvoluruz. OpenAI Functions çıktıktan sonra ben işte data'yı restructure etmeye başladım. OpenAI Function'lar. Ondan bahsetmek istiyorum hızlıca. Geçen bir webinar vardı. LangChain'in webinarı vardı. OpenAI'den 2 kişi, LangChain'den 1 kişi oradaydı ve şundan bahsettiler. Örnekler gösterdiler. Artık LLM outputlarını belli bir formata çevirmek ve bir API istek atmak için ekstradan bizim direktif vermemize gerek yok. Alıp o output'u OpenAI Functions'a verdiğimiz zaman istediğimiz output'u üretebiliyor. Size bir şey göstermek istiyorum bununla ilgili. Bir saniye verin bana. Bu sırada ben de sizin için örneğimi göstereyim. Eğer sorular varsa şimdi alabilirim. Diğer alternatiflerle karşılaştırdığında sence nerede? Diğer alternatiflerden kastımız modeller mi? Yani agentlar, Auto GPT, Agent GPT gibi. Yani çok da fazla seçenek de yok yani. Bu pazar biraz boş gibi gördüğüm kadarıyla ama bir rekabet varsa benim bilmediğim, yabancıyım biraz alana. Aldı bayrağı gidiyor mu yoksa bir kapışma olacak mı sence? Şu anda en büyük kapışmayı Hugging Face'in leaderboard'unda görebiliriz. Orca diye bir şey çıktı şu anda yakın zamanda. GPT-4'ün cevaplarıyla model train ettiler. Ve bu sayede sesimi alabiliyor musunuz bu arada? Evet, gayet iyi geliyor. Orca diye bir model train ettiler. Çok küçük bir model olmasına rağmen çok iyi sonuçlar verebiliyor. Zaten 2 milyar parametreden sonra İngilizce konuşabilmeye başlıyor modeller. İngilizce konuşabilen bir modelden artık sentiment analiz yapabilirsiniz. İhtiyaçlarınızı çözmeye başlayabilirsiniz günün sonunda. Ama bazı şeyleri henüz yapamıyoruz dışarıdaki modellerle. Ekranımı paylaştım. Ekranımı görebiliyor musunuz? Evet.
Hızlıca bir question flow'u göstermek istiyorum günün sonunda. Bu çok basit bir flow nihayetinde. Bir screen'imi düzgün okuyabiliyor musunuz onu anlamak istiyorum. Şu an tamam. Gayet okunabilirsin. Burada OpenAI modeli olarak ben GPT 3.5 ile 4'ü hibrit kullanıyorum. O yüzden değişiyor. Çok örnek bir demo olması amacıyla gösteriyorum bunu. Alıp tekstleri split ettikten sonra authorization ile ilgili birkaç datam vardı. Onları silip içerisinden dokümanımı üretip in-memory DB'ye kaydediyorum. Chat historisi için de bir tane ayrı in-memory vector DB'nin dışında bir de buffer memory'e sahibim. Önceki mesajları buffer memory'me kaydediyorum. Asistandan ve user'dan gelen request ve response'ları. Üzerinden de conversation retrieval QA chain yapıyorum. Tabii benim önümde bir promptum var bu servisin. Burayı şöyle göstereceğim size. Şu şekilde Stripe key'lerimi açmadan size. Act like you are a multi-language shopping assistant. Write a short engaging response to the customer within the customer language. Bu customer Türkçe konuşuyorsa Türkçe cevap vermesini istediğim için. Use Markdown to enhance the content. Enhance the context and emojis to hook customer to the chat. Include price, currency, category in response. Bunu söyleme sebebimi birazdan bahsedeceğim. Aşağıda kullandığım kod için önemli bu. Yani price, currency, kategori, response'un içerisinde bulunması gereken yazılardır diyorum. Customer'ın input'unu veriyorum sonrasında. Bunların sonucunda ise çıkan datayı alıp create order function'ına doğru bir şekilde serialize olabilecek bir JSON formatında çıkartıyorum. Bu monopayments''ın create order function'ının mock'u. Monopayments amount istiyor, basket items istiyor. İçerisinde böyle kategori, name, price ve quantity istiyor. Currency istiyor. Ben bunların 4 tanesinin required olduğunu söylüyorum. LangChain'e ve OpenAI Functions'a. İsteğimi atıp cevabı aldıktan sonra ben LangChain'den çıktım artık. Artık LangChain'den aldım. Cevabımı biliyorum. Hangi ürünü, kaç paraya, hangi kategoriden sipariş edeceğimi yazan bir tekste sahibim. Bunun üzerine diyorum ki bana bir function call geliştir. Function call çalıştır. Çıkan sonucu JSON parse et diyorum. Dümdüz parse ettiriyorum o response'u. Eğer böyle bir ürün mevcutsa total'ı hesaplattırıp monopayment'tan payment request'e attırıyorum. Ve bu neye benziyor günün sonunda? One click checkout experience'ten kastımız aslında buradaki tabii bu bütün payment'larla değiştirilebilir. Coffee Shop Club Media Amsterdam'da bir kahve dükkanı. Tabii ki farklı şeyler satıyorlar. I want to buy brownie dediğim zaman benim brownie satın almak istediğimi biliyor. Brownie'nin fiyatını biliyor. Brownie'nin kategorisini biliyor. Müşterinin bunu kaça alacağını biliyor. Hepsini hesaplayıp arka tarafta bir tane API request atıyor ve bana bir payment adresi verdi. Buradan datayı da göstereceğim birazdan ama linke bastığımızda ben direkt checkout'a geldim ve brownie'nin fiyatını 6,5 olduğunu söyledi. Peki bu gerçekten doğru mu? Şöyle bir sheet'ine geçmek istiyorum Club Media'nın. Club Media'nın böyle bir admin sheet'i var. Bu herhangi bir data source olabilir. Snack'ler içerisinde brownie'ye bakıyorum. 6,5 olduğunu görüyorum fiyatına. Burada da 6,5'u görebiliyoruz. Bu payment gerçekleştiğinde business'a payment gitmiş oluyor. Ama arka tarafta çalışan kodun, pardon bir sürü layer'ı var projenin. Arka tarafta çalışan prompt günün sonunda 2 tane. Bu 2 prompt aracılığıyla ben vektör DB'me kaydedip alıp getirip ekrana sunabiliyorum. Günün sonunda bu şekilde çalışıyor olay. Diyebilirim. Indexing nasıl çalışıyor ondan bahsedeyim hızlıca. Kodlar çok çirkin olabilir kusura bakmayın. HSTP kullanıyorum kendi platformumu. Vektör DB olarak. Gidip Cloudflare Key Value Storage'a kaydediyorum. Cache'lemek için sonuçları. Bu şekilde ancak scale edebiliyorum çünkü. Pinecone'a koyarsam her bir index başına
yaklaşık $105 vermem gerekiyor. Düzgün bir latency ile cevap alabilmek için. Supabase'deki PostgreSQL VectorDB'ye koyarsam da Supabase'in DNS çözümlenmesini bekliyorum. Cloudflare'in DNS çözümlenmesi ve responsu daha hızlı benim için şu an bu case'de. Datam da küçük olduğu için yürüyüp gidiyor platform diyebilirim. Hangi modülleri kullandığımdan bahsedeceğim. LangChain.js'i Google'dan araştırdığımızda her yerine basmışım zaten domainin. Benim kullandığım burada index related bir chain, conversation retrieval QA chain diye geçiyor. Burada dokümantasyonu mevcut. Özel olarak kodu göstermemin sebebi bunu benim kendi uydurmadığımı göstermek. Yani bu olay gayet legit bir şekilde önerilen bir yöntem şu an. Böyle çalıştırabilirsiniz QA chain'lerinizi. Ama eğer verinizi uzun vadede bir yere kaydetmek istiyorsanız ve bunları sürekli kullanacaksanız fine tuning'i de gözden geçirmenizi tavsiye ederim çok yüksek oranda. Eğer siz daha kendi başına hareket eden, otonom hareketler yapabilecek bir şey istiyorsanız ise Vector Store Agent Toolkit'i tavsiye ederim deneyimlemenizi. Burada bir Vector Store Toolkit oluşturuyorsunuz. Bunları şu şekilde bağlıyorsunuz. Göstereceğim. Agent, Action Agent. Şu. Örneğin ben Random Number Generator'ım var demiş burada. Burası bir API request'iniz olabilir. Veya bir Google Search olabilir. Artık ne yapacaksanız. Memory'ni de birleştirebilirsiniz. VectorDB'nizle bağlayabilirsiniz. OpenAI Agent'ını kullanabilirsiniz. Bu function'ları kullanıyor arka tarafta bu versiyonu. Yok, bu function'lar olan değil miydi? Şu. Evet, bu. Bu arkadaş OpenAI Functions Chains. Bunu tavsiye ederim. Bu formatta veri getirmesini istiyorsunuz. Bu modeller yeni çıkan modeller. Bir hafta önce duyurulan emergency modeller. Response'u artık bu şekilde almaya başlıyorsunuz LLM'den. Yani biz zaten bunu yapmaya çalışıyoruz. Hep bunu yapmaya çalışıyorduk. Böyle bir soru karşısında işte Alex 5 feet tall demiş, Claudia 4 feet tall, Alex and Claudia işte jumps. İşte bunları bana artık extract et dediğimiz zaman bunu yapmak başka bir olay. Bizim datamız üzerinden. Çünkü genelde çalışan web sistemleri ya protofiler ya işte JSON ya XML ortak bir dil kullanıyor. Onu bir yerden bir yere serialize etmemiz gerekiyor. Yani bu OpenAI Functions gerçekten ipi götürecek bir süre bu konuda. Ki daha henüz Amazon tarafında Bedrock'ta veya Titan'da böyle bir sonuç yok. BART'ta böyle bir sonuç yok. Burada birazcık OpenAI'yi kullanacağız, deneyimleyeceğiz. Onların da beklentisi bu zaten şu anda. Ama early stage'de bunlarla bir şeyler yapmak scalable çok değil. Çünkü herkes işte OpenAI token'ı ödeyebilir mi? Müşteri sayısına göre biraz tartışılır. Yani hangi scale'de olduğuna göre tartışılır. Pricing'inin çıkartılması gerekiyor. Kendi modelini train etmeniz şu an bunu size vermeyecek. Kendi modelini train etseniz bile bu çıktıyı almak için bayağı bir prompt engineering ve agent kullanımı yapacaksınız. Bu da birazcık maliyetli diyebilirim. Ama eğer bir instruction DB'yi train ederseniz, fine tune ederseniz bunu alırsınız. Sadece bunu yapabilir ama. Hepsini yapamaz. Diyeyim. Cevap oldu mu? Soralım Umut abi, cevap oldu mu bu senin için? Evet evet, çok çok detaylı. Teşekkür ediyorum. Yani biraz detay vermeye çalışıyorum. Anlamadığınız bir yer varsa lütfen şey yapalım, konuşalım üstünden. Yani şu an bir genel fikir edinmek lazım. Sadece sonra kodlamadan öğrenmek zor. Şu an izliyorum. Evet. Evet. Yani vektör DB'ler şu anda çok güzel. Ama bu token limitasyonları, content window'ları göz önünde bulundurarak birazcık da ürünü geliştirmek gerekiyor. Örneğin bir arkadaşım bütün kitabı, işte 300 sayfalık kitabı alıp LangChain'e sokup çıkartabilecek bir, doğru soruları cevaplayabilecek bir kod üzerinde çalışıyor. Her bir parçayı chunk'lara bölüp
işte daha doğrusu her bir 4 sayfayı bir sayfa gibi özetleyerek yapmaya çalışıyor ki halüsinasyonu azaltsın. Ama her zaman bir kayıp oluyor. O yüzden belli bir verinin üstünde vektör DB'lerdense bir modeli train etmek her zaman uzun vadede daha mantıklı yani. Biz biraz böyle yaptık aslında. E, Dubai'de bir proof of concept hazırlamıştık. İşte ürün database'ini e, vektör database'ine koyduk. İşte recipe'lerden bir yemek öneriyor. İşte mutfakta şu malzemem var, bunlarla ne yapabilirim diye soruyorsun. Yani çok standart bir flow farkındayım. Ondan sonra da işte sana yemekler öğreniyor. Bu yemeği yapmak için Talabat'ta hangi ürünler eksik ve hangi ürünleri getirebilirsin. Similarity search yapıyor çünkü LLM'den dönen sonuç haliyle free text bizim database'le match etmiyor. Onları önce işte stemming uyguluyorsun, sonra vector search yapıyorsun falan. Biz bunu tabii çok manuel yapmıştık. Aslında biraz gereksiz amelelik çekmişiz. Şu an çok net görüyorum. Onu böyle tereyağından kıl çeker gibi alabiliyoruz aslında içerisinden. Aynen, aynen. Ben Evet. bu çözümü mesela Getir'deki bütün ürünler için alıp koyup içeriye bana şu anda şunlara ihtiyacım var dediğim zaman Getir'de oluşturacak recept'i alıp post edebilirim yani. Evet, Çünkü evet, o JSON formatını çıkartabiliyorum datanın içerisinden. aynen. Bunun maliyeti çok fazla olmuyor. Ben şu an işte günde 6.000 request kaldırırken 6.000 chat session'ı yürütürken aslında 30 dolara yakın falan para yakıyorum OpenAI'da. Ki bu sadece function'ları doğru bir şekilde çıkarsın diye. Ya Aynen. 5.000 conversation'da 30 dolar bir masraf bence çok scalable duruyor. Şimdilik böyle daha da kolaylaşacak. Daha da kolaylaşacak. Bu sadece başlangıç ve hevesliyiz yani. Bunu geliştirenler de hevesli, kullananlar da hevesli. Herkesin böyle bir deneyimleyebileceği bir tool olduğu için sky is the limit diyorum şu an. Herkes bence kemerlerini bağlasın. Burada Bizim çok fazla ürün göreceğiz. Dubai'deki ürünün adı Talabot. Merak eden olursa ya da sen incelemek istersen Çağatay. Talabot adında kullanılıyor. Çok fancy bir şey diyemeyeceğim ama en azından bir başlangıç. Belki de tekrardan yazmak lazım bunda. Ben şu anda bütün işte sitemap olan siteleri diyeyim. ChatGPT botundan geçirip yaptığım şu an public bu arada deneyebilirsiniz. Ekranı yine paylaşacağım. Örneğin Nomad List var. Burası bilmeyenler için göstereyim. Nomad List büyük bir nomadler için bir ülke seçim rehberi. Hangi ülkelerde nomad olarak yaşayabileceğinizi buluyorsunuz falan. İşte burada komüniteler var, onlara katılıyorsunuz. Ben de bununla acaba bir business oluşturabilir miyim dedim. ChatGPT'ye girdim. Kendi pluginimi kullanıyorum burada. İşte Buzz.new, Link Reader ve bir tane daha plugin var Webpilot adında. Gather the nomad list RSS to generate Buzz.new by category istedim. XML'i verdim, owner'ı belirttim. Öncesinde istek atıp bütün RSS'i aldım. Sonrasında çıkartmasını bekledim bunları. Bütün kategorileri, sayfaları, linkleri. Bir daha kullandı Webpilot'ı. Bir adım daha ileriye götürdü benim için. Create Buzz.new dediğim zaman oluşturdum dedi. Business'ı. Çok seksi. İnsan kaynakları için yaptın mı bunu? Hemen yapalım bir tane. Create business for HR services based on popular HR service dedik. Bakalım neler bulacak. Önce bir search etsin internette. Bir HR servisi anlasın. Neye benziyor. Google'dan bulsun. Sonra bir de bir HR servisi üretsin. Buzz.nevi kullanarak. Şu an yapıyor bu arada. Ben konuşurken arka tarafta dönen hikaye bu. Çok iyi ya. Teknik olarak işte Getir'in replikasını yap, Getir'in storefront'unu getir dediğim zaman sadece RSS linki yeterli olacak büyük ihtimalle bana. Bütün kategorileri, ürünleri, recommendation'ları getirmek için. Bu arada HR servisimiz hazır. Gidelim. Şimdi bu soru ilk başta düzgün yanıtlayamayabiliyor. What are the categories dedim. Yani bu ChatGPT plugin'indeki ilk response'u henüz daha tam çakozlatamadım ama cevapları düzgün geliyor.
Şu anda ne yapabiliyormuş bizim AI servisimiz? Compliance Assistance, HR for Remote Teams, HR for SMBs, HR Outsourcing, Complex Payment Cycles, HR for Industry Expertise yapıyormuş. Hayırlı olsun business'ınız. Sanırım örnek oldu, demo oldu. Neler yapabileceğimizle ilgili. Diyebilirim. Hızlıca hani göstermiş olduk bir şeyler de. Böyle bir ürün çıkartılabiliyor. ChatGPT üzerinden bir şeyleri create et ve devam et hayatına gibi. Etkileyici çok. Ya şöyle bir şey yapabilirim. Örneğin Etsy'de bir shop olsun mesela. Yani Shopify'da bir shop'u olsun. Shopify'daki bu shop'u al, AI Storefront'u üret dediğim zaman yani tahmin ediyorsanızdır ki onun AI Storefront'unun 3 dakika içerisinde bitmiş olacağını ve yayında olacağını, insanların direkt bir profiline sabitleme konusunda acele edeceklerini görebilirsiniz yani. Böyle bir hikaye geliştirdim. İnsanlar farklı farklı payment yöntemleri kullanıyor. Limon Squeeze, Stripe Payments, Mono Payments, Web3 Payments, bir sürü payment çözümü var. Ürünü satın alma linki olarak da o linki kullandığımıza eminiz bu arada. Günün sonunda sizin API'nize, sizin formatınızda post yapmaktan sorumluyuz biz. Aradan çıkıyoruz ondan sonra. LangChain'le bir UI veriyoruz aslında insanlara. Bence bu UI teknolojilerinde ilerleyen dönemde çok fazla göreceğiz LangChain'i. Bu demo bu arada daha yani çok taze. Benim Twitter'da duyurduğum işte LangChain'in kurucusunun retweetlediği falan. Daha bugünlerde şu an LangChain'in kurucusunun Twitter'ına girerseniz görebileceksiniz. Yakın zamanda product'tan tatmayı düşünüyorum. Böyle diyebilirim. Yani LangChain'in ürün geliştirmek çok kolay. Aynı zamanda etkileyici. Çünkü bir şeyler yaptığımızda showcase edebiliyoruz. Her ne kadar problem spesifik çözümlere ihtiyacımız olsa da bunları eksperiment etmek bir yerden başlamamız gereken bir şey. Çok teşekkürler abi. Nasıl devam ediyoruz? Soru alıyor musun? Abi soru yapalım. Soruyu açıyor çünkü. Arkasından bir tane daha follow up alıyoruz. Bir tane daha follow up alıyoruz. O şekilde yapalım. Ben çünkü ne gösterebiliyorsam göstermek isterim. Evet. Sorusu olan varsa alalım. Sorusu olan olsun. Bu arada ChatGPT pluginini de Cloudflare'da host ediyorum. Onun da kodunu yani aslında direkt alıp başka bir yere bypasslıyorum diyebilirim. Orayı bir proxy olarak kullanıyorum diyebilirim. LangChain üzerinde o zaman biraz daha detaylandırmak istersen. Şimdi bu LangChain'in en başta söyledim ya, JavaScript library'si de var ve arka planda bildiğim kadarıyla Python kütüphanelerinden faydalanıyor yine. Yani yine Python üzerinden bir şeyleri aslında TypeScript'e, Node.js'e wrap etmiş gibi duruyor. Sen bunun TypeScript'le LangChain uygulaması geliştirmekle, direkt Python'la LangChain uygulaması geliştirmek arasında görünür bir fark var mı? Böyle bir fark gördün mü? Yani Python komünitesi her zaman olduğu gibi early adapter. Python komüniteleri hep böyledir ama. Yani biz işte birçok uygulamanın önce Python komünitelerince adapte edildiğini gördük piyasada. Ama tabii Python'ın kendi dilden dolayı verdiği şeyler var yani. Overhead'ler var. Bu overhead'leri de kısa vadede aşabilir miyiz bilmiyorum. Örneğin Cloudflare'da ben service worker'lar üzerinde yani edge worker'lar üzerinde TypeScript uygulamamı service worker içinde çalıştırıp 20 milisaniyede verebiliyorsam chunk'larımı, ilk JavaScript chunk'larımı Python'da bunu her türlü backend'de yapmak zorundayım. Yani benim source asset'im de bir şekilde benim tarafımdan elde edilmesi gerekiyor. Cloudflare Functions'da böyle bir özelliği gidip Python'da kullanamıyoruz. Aynı zamanda loader'lar çok fazla Python tarafında. Alıp bir YouTube videosunu transkript edip ona soru cevap yaptırmak istiyorsanız bunun yeri zaten JavaScript değil. Bunun yeri zaten memory kullanabileceğin bir makine. Bir serverless, bir originless bir function değil.
biliyorsunuz ki originless diye geçiyor bu Cloudflare Edge function'lar. Originless bir function'ın timeout süresi 1 dakika. YouTube videosunu zaten çekmeniz 1 dakika değil. Hani onu gidip Python'la yapmanızın sebebi bu. O yüzden sadece TypeScript kütüphanesini kullanalım, sadece işte Python kütüphanesini kullanalım. Ben buna katılmıyorum. Fast API ile çıkartırım, YouTube'dan bilmem neyi parse ederim. İşte ona bir tane Stable Diffusion'la QR kod oluştururum. Giderim işte Cloudflare Key Value Storage API'me basarım. Oradan sonra JavaScript uygulaması devam eder Retrieval QA Yani bunları combine etmeliyiz maalesef. Çünkü bunların hepsi birer tool. Bu tool'lar yani infraları bir baksak içerisine yani infraların 4-5 tane tool kullanmadan bir yere varamıyoruz. Şimdi Embed.js gibi böyle bunları tek bir hale getirmeye çalışan SaaS servisler diyeyim artık bence. Onlar PaaS değil. Mosaic falan bence platform as a servis. Ama abi daha scale etmeden bir şeyleri, daha user olmadan nereye bunlar bu kadar yatırım oluyor ben bilmiyorum. Yani ben bir tane use case görmek istiyorum, anladın mı? İşte yarım milyar request kaldırıyor AWS'in mesela IAM servisi. Bir şey demiyor şimdi. Yarım milyar request'te biz bir sorun çıkartmıyoruz. Ama bir yarım milyar request'i bir geçirelim bakalım Databricks'ten. Databricks ne oluyor? US West'te ağlarlar ondan sonra. Yani şimdi bazı şeyler gerçekten şok edici bir şekilde insanlara hype ediliyor. Yani magical bir şeymiş gibi sunuluyor ama böyle değil arkadaşlar. Yani platformları anlamamız gerekiyor. Limitasyonlarını anlamamız gerekiyor. Ben de bunu anlamaya çalışıyorum ve duyurmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bakın böyle böyle. Ben de sonuçta öğrencilik hayatımdan beri proje yapıp paylaşıyorum insanlarla. O sayede hani şu anda ne elde ettiysem elde ettim. Çünkü ben de öğreniyorum bu yolla. İnsanlar soru sordukça ben de araştırıyorum, deniyorum, paylaşıyorum. Ve LangChain şu anda önümüzdeki dönemde daha çok duyacağımız bir şey olarak görüyorum. Bunu 2014-2015 yılında Node.js'e ilk adoption başladığı zamanlarda hissetmiştim. Şimdi de aynı şey LangChain'de olacağını görüyorum yani. Çok teşekkürler abi. Peki limitasyon dedik. LangChain'in karşılaştığın ve henüz bir çözüm bulamadığın herhangi bir limitasyonu var mı? Yani LangChain bir composition layer. LLM'leri API'lerle birleştiren artık bizim development cycle'ımıza sokan bir şey. Bence use case'leri insanlara ifade etme konusunda hala zorlandıklarını düşünüyorum. Yani LangChain'le neler yapabiliriz sorusunun cevabını daha battle tested, production tested bir sonuçla göremiyoruz. Atıyorum ben LangChain'i kullanıyorum. 6000 customer'ım var günlük. Bunların ne kadarı işte performansı cevap veriyor, ne kadarı performansı iyi veya kötü? Maalesef öyle bir data yok elimizde. Bu datayı elde etmek için de LangChain'in kurucusu böyle işte trafik almaya başlayan insanları logging ve monitoring sistemleri kurarak, Slack'ten özel olarak iletişim kurarak hani abi nasıl gidiyor? Production'da kullanıyor musun? Nerede problem yaşıyorsun gibi gelip bize soruyor. Benim kullandığım kısımlar chain'ler ve retrieval QA chain'ler olduğu için onlar çok daha insanların değdiği şeyler. Günlük olarak ben gidip LangChain change log'una bakıyorum, öyle söyleyeyim. Hani neler değişti, neler eklendi, hangi modelleri şimdi destekliyoruz falan. O yüzden takip etmenizi, changelog'ları takip etmenizi çok öneriyorum. Webinarları takip etmenizi çok öneriyorum. Bu dönemde birazcık böyle git gel olacak. Tek sorun insanlara anlatmak şu anda bunları. Ben de Türkiye'de işte bir Discord kanalı kurayım dedim. Sonra dediler ki işte LangChain altına yorum yazdı. Gel dediler biz de Geo kanalı açalım Türkiye'ye. Açtılar, oraya girdik. Orada konuşmaya başladık. Orada bir 5-6 kişi şu an konuşuyor. Doğru yerde yapalım yani bu işi. Kendi aramızda ayrışmayalım. LangChain yazmak sadece bir başlangıç. Çünkü composition layer'da başka interface'ler, başka way of doing'ler çıkacak. Ki LangChain'in rakibi yok diyemem. Bir sürü rakibi var şu anda LangChain'e benzeyen aynı işi yapan composition layer çözümleri LLM'ler için. Çünkü API request yapıyoruz. API request'ini yapmak için çok fazla yordam olabilir farklı. Bu da böyle başlayan bir yolculuk aslında LLM'lerin hayatımıza girişi. Keşke 2 yıl önce falan başlasaydık.
Abi çok teşekkürler soru için. Bu şekilde abi genel olarak LangChain'deki düşüncelerim. Şimdi yine devam edelim başka bir soruyla. Yeni bir soru alalım. Bir saati doldurmak üzereyiz. Tamam. Bir iki soru sonrasında da kapatırız. Var mı bir sorusu olan? Evet. Diyelim. Burak, Aktan, Fatih, Özgür. Aklınıza gelen herhangi bir soruyu sorabilirsiniz. Aynen. Bir dilim döndüğünce yanıtlamaya çalışayım. Soru yok olarak algılıyorum diğer katılımcılardan. Şeyi konuşalım abi. LangChain üzerinde limitasyon olmaz dedi yani. Anladığım, cevaptan anladığım şey bu composition layer olduğu için belli bir limitasyona takılmıyoruz şu anda diyorsun. Ve zaten sürekli geliştirilmesi gerek. Geliştirilen bir uygulamada olduğu için henüz sınırlarına erişemiyoruz. Bu alternatiflerden bahsettin. Yani LangChain bir composition layer ve API'ler için kullanıyoruz ama bunu kullanmadan yapabiliyorken LangChain'in en başta da sorduğum şeye biraz bağlayacağım bunu. Neden abi illa da LangChain bu işi yüklensin? Daha programatik mi ilerliyor? Daha readable mi ilerliyor? Daha mı okunabilir oluyor kodlar? Onu biraz anlamak istiyorum. Yani hep derdim ben açık girişim diye bu dersim zamanlarında. İnsanlar gerçekten akıldan üstün. Birisi geliyor YouTube downloader'ı koyuyor içeriye. Transkriptini çıkartıyor Whisper'la. Ondan sonra üzerinden Retrieval chain yapıyor. Demosunu paylaşıyor. Birisi gidiyor işte pizza sipariş eden kod yazıyor. LangChain'le paylaşıyor. Bunlar böyle küçük küçük snippet'lar halinde piyasaya çıkmaya başlayınca ben de bunu şurada kullanayım. Ben de bunu burada kullanayım diye her fikir ortaya çıkmaya başladıkça ya ben shortcut'ta kullanıyorum. Telefondan gelip bastığım zaman işte şeye hoş geldin diyor. Mekana hoş geldin. Sorularını alayım diyor. İşte ben pizza istiyorum dediğin zaman shortcut cevap veriyor. Şimdi bunu yapacak olsak başka bir senaryoda kolay gelsin. Yani sadece onun için bir API yapacaksın. Authorization, login, kategori sistemi bilmem ne. Yani ekosistemin güçlü olmasından dolayı LangChain'i tercih etmek daha mantıklı oluyor şu manada. Evet, çünkü çok hızlı ilerleyecek. Ben şimdi data loader'ları her gün takip ediyorum. Bir bakıyorum işte Elasticsearch gelmiş. Tamam diyorum. Şimdi Elasticsearch'ü kullanabileceğim Elasticsearch'te datası büyük olan insanlarda acaba ne yapabilirim? Redis gelmiş mesela. Redis'te kim neler cache'lemiş bir düşünelim. DynamoDB gelmiş. DynamoDB'de kimler neleri kaydetmiş. Bunların üzerinden ne sorulabilir, ne alınabilir? İşte web browser gelmiş. Acaba ben daha akıllı yapabilir miyim bu searching işlemini, indexing işlemini falan? Ki bunlar yani çok kolay anlaşılan şeyler. Bir tane PDF yüklüyorsun, PDF'e soru soruyorsun teknik olarak. Ama arka taraftaki kod 5 satır olunca herkes yapmaya başlıyor. Şimdi herkesin yapabildiği bir şey değer kaybediyor. Nerede biz buna bir değer katıyoruz? Biz domain üzerinde özelleşmiş agentlar yaparak. Ben bir shopping experience'ı dizayn ediyorum örneğin. Bundan sonra belki bir kitapçı interface'i dizayn edeceğim. Dersimde benim 10.000 tane ders notum var. Argolia'da kaydettiğim, search etmek için. Onları kullandığında Türkiye'nin en büyük işte AI kütüphanesi olacak. Örneği olmayacak. Çünkü bende öyle bir data var. Ama birisinde başka bir data var. Atıyorum sahibinden araba datası var. Bütün arabaları biliyor. Sahibinden belki de dünyanın en iyi araba arama ve bulma servisi olabilir. Hani bana bir kırmızı Renault Clio dediğin zaman sana bunun linkini getirebilecek bir AI yapmak sahibinden ne? Yaklaşık 5 gün falan sürer yani. Alıp datasını oraya koymak. O yüzden ben bu projeyi böyle söylerken gerçekten bunu yapın diye söylüyorum. Gidin sahibinden datasını alın, kopyalayarak da alabilirsiniz veya scrape edebilirsiniz gidip bir yerden API kullanıp. Bir bakın bakalım nasıl çalışıyor. Sahibinden de araba önerme botunuz hayırlı olsun. Gider trafiği ondan sonra sahibinden charge edersiniz. Hani bunların sonu yok arkadaşlar. Bir yerden başlamak gerekiyor. Benim düşüncem. Çok teşekkürler abi. Sorusu olan var mı? Yeni giren çıkan arkadaşlardan. Sorusu olan yoksa çünkü son cümleleri alıp tamamlayalım. Bir saatimiz de oldu. Daha da uzatmayalım. Son bu fikirlerini, konu hakkındaki yorumlarını tekrar alalım. Ve kapanışı yapalım. Olur mu?
Umarım keyif almışsınızdır sohbetten. Böyle yeni çıkan bir teknolojiye adapte olmak birazcık ek mesai istiyor. Herkesin kendi işi var. Uzun zamandır belki de kendi işinizden dolayı olarak bakamamış olabilirsiniz bir şeylere. İnanın hepimiz aynı durumdayız. Ben de akşam saat 6.30'a kadar çalıştım. Şu an sizlerle bunu paylaştığım için daha mutluyum ama. Çünkü orada başka bir iş yapıyorum, burada başka bir iş yapıyorum. Umarım faydası olmuştur dinleyenlere. Çünkü burada güzel bir gelecek olacak birçok kişi için. Bir sürü proje göreceğiz. Eminim benden de çok daha iyi engineer'ler çıkıp çok daha cennet şeyler ortaya koyacaktır. Lütfen yaptığınız şeyleri paylaşın. Olabildiğince retweetlemeye çalışıyorum Twitter'da. Yorum yapmaya, soru sormaya çalışıyorum. Etkileşim yapalım. Türkiye'de bence bunu biz var edebiliriz hızlı bir şekilde diyebilirim. İlgilenip dinlediğiniz için teşekkür ederim.